Assalamualaikum sanak, ambo Mak Bangkek salalu bargabung basamo dunsanak dalam acara Baburu Sambia Bagurau. Kini kami sadang barado di lokasi Tobarau Panjang, daerah Lubuak Jambi, Riau, dunsanak. Dan mudah-mudahan ado kaajaran, sanak bisa pulo terhibur. Dan semoga dunsanak manonton adegan ambo ko barado dalam keadaan sehat-sehat walafiat sajo hendaknyo. Amin, amin, ya rabbal alamin. Selamat menyaksikan. Ko rombongan kami dari kampuang jauah, yo. Solok. Kami Sumbar Riau baburu. Ihu. Sumbar Riau. Iyo, iyo. Lah malintiah sajo duo ikua, sanak. Eh, takicuah awak. Nampak deh, nampak deh. Tunjuak nan lamak saruan. Eh, samato takicuah awak, pacak taragi. Ndak bisa di kamera, mano kameranyo tu. Taragi bana. Iyo. Iyo. Tampak bana. Nampak yo, ya, siko kaja awak minjam mancing, awak ikin. Taragi tu sanak, taragi kami pagi. Taruih, ya. Taruih. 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 Oh, malintiahnyo, malintiahnyo. Lah malintiah, lah malintiah. Taruih. Dia nampak tadi. Yo. Ah, tu kandiak es nah. Iyo, tu kandiak es nah. Cu, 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 cu. Ah, tu sah. Tu. Tu. Pek kamera den. Pek lah. Panjanan gadang saruo tu. Ah, tu ah. Eh, eh, mari. Mari, mari. Mari. Ha. Ha, ha, ha. Malinteh sanak. Tapek disemba kamera. Sampai. Hei. Tigo kali malinteh, ciek dapek nyemba kamera. Ha, ha, ha. Cak sorong aja, nak. Ya. Kurang sehat, Bapak Cak. Sehat, nah. Tu cak dari sanak. Ah, tu cak dari sanak, ah. Ah, kunyo. Sabana lamak tu sanak, duo kali malinteh. Duo kali malinteh sanak. Eh, sanak. Woi, gadang babi, gadang, sanak. Lah, lah bajalan. Ih, lamak suruah jawab pecap. Lah bajalan kan dia, lah bajalan. Badul! Lai! Hoi! Mari lai, mari lai. Kuah, kuah, kuah. Eh, lamak suruah sanak. Babaliak kamari, Pacap. Wah, lapeh ni nyo ni. Yo. Yo santiang ya. Mandi darah. Ha. Sanang tu ah. Sabana mandi darah balang-balang ba ya. Eh, malinteh se lai. Eh, ndak dapek di kamera tu. Yo, dunsanak, mako barakhir pulo lah acara baburu kami di Tebor Panjang, Kecamatan Gunung Toar, Lubuak Jambi, Riau, dunsanak, pado sore kini, dan semoga, mudah-mudahan dunsanak terhibur. Dan sekian, terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.